Bardom, Pinibirta Rita, Pinibirta Tanbangi, Nili Monjero Pipi. Aprang si Birtam Tom Pensipa Jermidam de Aprang Pram, Birtam Kumpi, Arjuponita. APDCL atum sai kacheklem ke pangkri. BBDC Road Borjan anang kilipen rat atum aning karong kachepakla. Aduya hoy kedo Karbi atumaphan lapen keboidet atumaphan kerap ke pajirdam. Birtam Kumpi Arju Igdelapi, Puthon Birtam Tompen, Chepajirmidam Sena. Lakha krenar kep lumba jong manjapen kahelo kilometer troksi ke hairong hangarong along meri hinga sai kammati APDCL atum sai kacheklem ke pangkriya jok mainline mit pong aphianta nangka chihumri avela lapen APDCL office tame thanpachini ponbomlo bonta non puanta lapusi dobomla jongpon sinang labangso meri hing anujok komentu sike krepo lake nangli neli pudun thekthei Athe labangso meri hing anujok thengtut elok lapen check ar chak lokcho rat aphan ka phire meme ason dokoklo pinpur ponsinang ephong APDCL asai kammate SDO engineer atumaphan thanpachini ponbomlo bonta arjuje det asonsi thekdam long bonta megachi thor anama banke ke hangpa sopon pik lapen pipe pulote meri hing kang thanpon prapik laso teng pulote komatma kahino kedoan asai tame jeklem lablote meri hing kache thorara tatumta aning kangsam doji lapen anam kituta kana hok avideji lasi labangso asai prabjin pen SDO engineer atum RDP ra labangso line post prabjin pen akimi nangla rasonte messenger pusi ke hairong hang arat joning ripon jongsi komentu ne kisong pen ke phonang kok pulote APDCL asai kamatum SDO engineer atum adaichi en nangji pusi meri hing kache thor arat ningje pon Lakhain koira phonilip MSC constituency ke parlo BBDC road to Borjan PS angkang an nangki pale pen risakhidi pungadong Borjan arat atum aning kangsam chepaklang ringti Pinpur me towar avete rongkachi kim ale ave lason thak thaksi towar le avete pirthe ki sung ki duk amunit aki sung pen jok thek the lason si ke damtang ningkan krep ho sose aprang kaprek a government atumta chari bom wang bom lo Sitame lason atowar ki ikkali sitame sen graveling atowar anta nangwan pi thek thedetlo bonta non ke dobom ningkan hini ke thomkachari agowar men atum kaiki ke dojoy je kanghon ke pahoman thek apot langbung langplet atowar cycle ke vek un epin atowar sitame chuneng 2020 aningkan anke nangkang tangkreng agowar men atum towar nangpilo lasi chorovek je nilip local MSC Povitro Rongpi Dr Numol Momin MP Horen Singh Be Lapen Mankedo Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CM Tuliram Rong Hangatumaphan Risakhedi Borjan Pungadong Aradatum Ningkarong Amekri Chipabu Rinti Lason si Borjan pen damchot Golaghat district pen kachikoinot tokolangso anta puthot MSC kilik aprang an ke papleng thudapji aphanta Risakhedi APS angkang arat lapen towar kidam kiwang arat an parta Pungadong Borjan aradatum choning riponthu Lapenon kachari bom nilip BDC chairman Proben tok bi ahin pensitame radaphan junwekji longwekji pu kapache hok alamchak radaphan than pachini thu Lason si labang suarong arta ningkan pharoi si sose arat atum sitame border ke doprong arat aphan ke an sose nanglang pon nangji lapen towar ke igmate black topping anta nangpali thutha puta choning riponthu Nilipen birtapang dakpon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong Hello je non kidam tangan ke to war anta nang kilo setame ako non ke chuning ri tun thuji ke la hello la Risakhedi polling pen Borjan polling la sodak an ke chela je phan to war akki ik mane black to pink kin angi mari nangi pi thuji phan si chuning ri thulo dak Borjan pen to kolang sodak anta Kipa pleng hu ji phansi chuning rien thulu nili lan hello
Lakhain koirapho nilip MSC constituency ke parlo Gulaghat pen kache koinot Borjan ahawar an KSA longman kedo KSA CEC Barnabas Kiling lapen arisang hwatum chelangsi birta humridam Bangso kache tongdun KSA Chokihola nilip aro mephu Leo Tiso Dhoni Tiso Chokihola head branch Bukajan regional committee member Hangson Tiso KSA member Elvis Rongham ex-VDC chairman Timothy Teron KSA Koilamati branch mephu Rafael Terang Prodium Tisoatum humridun Lapenan parta Borjan Wopong Rongpi arong asar Soy Rongpi Pungadong pen Dakiram Ronghang atumta Chetong dunsi Ramesor Ronghang pen Maichari ponlo Mayalong ex-VDC chairman Timothy Teron pen kaningje ponke kedamtang 2014 Assam survey alam ahut kache chak aputhak prabjen pen pachun ponji aphan bor ipon poputa tokolangso Borjan Pungadong aradaphan thanpon Halapu Songja po KSA CEC Barnabas Kiling pen kaningji ponke Karbi Anglong along ahoya dui kache raidun thekji aphan lapen kiduk det achor alok kavidet ahemipi atoma phansitami hemipi apharman Sorkar ke dengai scheme pen kelong nangji apharman kelong atangka sitame nangching kipi ponpo lapen self help group asar pimar atoma phansitame long honga so nangpale poputa kiduk kelak asar pimar angno aning parung teka Lapen Borjan LP School table chair hei hoi kawe anta nanglang don poputa rong asar athengno lamthe jaiteka Lason si kewang jilang arni anta anso se nang chirap don popu thantekang si lang somepi risak thepi koilamati risak hedi anta pale dampen kowe arong ronteka Nilipen bertapang dakpon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong tuanang japon people de la bangsorong tu nole tekte bala da hanu meeting do dim putan ni tuhan tuanang jaje ni tu nole tekte lasanda taxi ni tum kaching thura tuwar long ta jili tum han tuwar ki japon na ave pulo tang tili tum kimang na itu ji tapen gari le na le nam abas le na mo na train na mo na aeroplane na mo ta kasulai bang ave kate wara bang ave pulo tang ke na hop le le lasanda taxi ni tum kaching thura ngi non bang ke tum ke ki pupara lang kali noni tumang ke dake nampie josi dodun pojene pemasi penangan le tumo phano bangke longle pota bangke siksak pik lang le tuma dontin da welang mon nili mathateng kasila bang sulong le pota pharman nili all nili youth chairman ke dohu 2019 anengkan hala soni tumo nili youth nili chairman ke dohu sini tum memorandum pidamlo hala bang so memorandum ki pidama teng pen nil tuma phan non la pu le tuma rat tuman an 2000 or 1500 le tuman before makine kan tipu sila na pulo kasila so teng ben before na menon dang ke ready lo la penala Assam survey la so putak kami kwan tong kunat antong kita ma puti ko son ma dang details bang puteron sang si sini apo se nil tunon teron sang ta menon nil tum di pudo lo sini tunon iem han tong ko siem han nang nil tum par si da ma lo nil tum si tong na lo kasi siem bang nang pudun lo no bang ke amortis lo IM omosing ki susi hala bang se nonge land and revenue bang ka IM asi land and revenue IM hanu jong sini tunci tong nam pen ni tu nakola bang so sam survey pen kudakan sini tu ma hoi ma kalima kalang mala exactly ni jong si paplang da pilo blotan pe la bang so a documents log eta pi ni tu ma da aroma bang ni tu bang ke pota ki jo pen si kardongo promos council tu sina ki pon ko hala ni tu ki claim bom non so dang ni tu claim bom lo asi la bang ke prabjin ben chudmun ko busi ni tu ta ning thi pon lu la si hala ni Pinya berta ke lans kanton pon iglo domi thak me kardong